Belasan atap rumah di Desa Ponorogo, Jawa Timur berterbangan akibat diterjang hujan deras disertai angin kencang. Terjangan angin kencang di tengah hujan deras ini membuat panik warga. Lokasi terparah terjadi di Sukorejo, Desa Gupolo, Ngunut, Ngijo, dan Beji Ponorogo. Akibat bencana ini, sejumlah atap bangunan bahkan berterbangan hingga menyasar tiang listrik. Sejumlah warga terdampak bencana berupaya membenahi atap bangunan yang sempat terbang tersapu angin. Tak ada korban jiwa akibat bencana ini. Ikuti terus berita menarik lainnya. Jangan lupa like dan share seluruh akun Tribun Medan.